Shawng ningnan e, Karai Kasang a chyeju hpe tsun ndang hkra kabu chyeju dum ai hku re. Karai Kasang a hkrung ai mungga hkaw tsun na matu, ngai zawn e hpe Karai Kasang ahkaw ahkang jaw ya ai majaw, Karai Kasang Wa hpe tsun ndang hkra kabu chyeju dum ai hku re. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw manu dan ai majaw, kyu hpyi na madat u shaloi, ndai mungga lachyum hpe atsawm sha sang lang nna chye na na re ai. Mungga madat ai shaloi, myit lawm, hkum lawm hte madat u, shaloi jang, ndai mungga nang hpe Karai Kasang ga shaga na re, ndai mungga na asak hkrun lam hpe shalawt na re, ndai mungga nang hpe chyeju jaw na re, ndai mungga nang hpe lam madun na re, mungga gaw manu dan ai majaw, hpa hte mung galai la n lu re ai majaw, mungga hpe tsawra ai wa, mungga hpe manu jan na asak hkrung ai wa hpe Karai Kasang gaw chye lang na re. Mungga langai mi madat ai shaloi, manyi hpa matu, hada langai hku sha madat kau re yang, dai wa asak hkrun lam gaw hada minta hku sha na si wa na re. Dai majaw gaw, mungga hpe atsawm sha madat na asak hkrung ai shaloi, Karai Kasang nang hpe shaman ya chyeju jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 90, ndai Shakawn Kungdawn hpe gaw, lang na, lang na nga hti ai, 90 lang na Shakawn Kungdawn, dai hku hti ai, 90 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 10 hpe hti na nngai. Anhte a prat ninghtoi ni 70 ning rai nga ai, kalang lang n-gun ja ai a majaw, 80 ning du rai timung, dai a gumrawng shara gaw amu hte yawn hkyeng ai hkrai rai nga ai. Dai gaw alawan lai wa nna, anhte byin mat na ga ai. Da, ndai gaw hti yu shaloi mu ai, anhte a prat nhtoi ni 70 rai nga ai. Ndai gaw chyeju daw ga la, chyeju tara prat hta shinggyim masha langai mi gaw asak 70 du hkra nga na ahkang nga ai, da. Kalang lang n-gun ja ai a majaw, da, nkau mi grai hkam ja i, asak wa shan zawn e n sha ai, u shan zawn e n sha ai, nga shan zawn e n sha ai, law malawng, namlaw namlap anga zawn e sha ai, asak grai galu rai nga, moi na ni, bum moi na ni, ya dai ni gaw anhte Miwa mung hte nau ni ai majaw, asak grai gadun mat wa, malu masha hte jaw sha, tsi hte htu re le i, dai zawn re amyu myu nga na asak n galu ai lam ni mu, grai nga wa lam hpe mu mada ai, nkau mi gaw grai n-gun ja ai lu, prap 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 prap, wa ngan wa prap, grai n-gun ja ai ni nga ai, asak 80 jan hkam a kaja sha, moi anhte mare gaw na htai, hkana galau ai dingda langai mi asak 80 du hkra, a pyaw sha nga la ai, asak 90 jan ya nkau mi, 90 jan naw hkam kaja naw nga ai, chyeju daw ga la gaw asak 70 da, chyeju gaw la ngu, 70 n du du ni, chyeju naw n hkam sha ga re sa mai ngu, maram lu ai hku re. Dai majaw kalang lang i anhte ni asak hkam kaja majaw asak 70 jan yang, da, ndai dai a matu gumrawng shara n nga ai, da, dai gaw yawn hkyeng ai hkrai rai nga ai, da. Dai majaw anhte chyeju daw ga la gaw asak 70 re ai. Dai majaw dai ni anhte ramma prat ahkying aten kaw na manu shadan na asak hkrung hkawm sa chye ra nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ya wa ngan wa prap ahkying aten hta, majoi mi nga pra, majoi mi san kum mi le hku asak hkrung yang, anhte asak hkrun lam gaw kaman lila rai mat na re, ngu hpe mu mada ai hku re ai. Dai majaw, alaga n mai nga nga ai, lu ai ahkying ten hta manu dan hkra asak hkrung nga ra ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Ndai mungkan hta amying grai kaba ai, tara hkaw shara kaba Billy Graham a shi tsun ai hku re yang, shinggyim masha langai mi gaw, da, asak 70 du hkra asak hkrung ai wa a yup ahkying gaw, da, 20 ning daram re ai, da, ama ten gaw 10 ning yup ai, da, shat sha ai ten, hka shin ai ten, namdum malung ai ten, hkring hkra machyi makaw hkrum na yup ra ntsa ai kaleng ai aten gaw 5 ning daram na ai, da, shinggyim masha langai mi a bungli galaw ai gaw 35 ning sha na ai, da. Dai majaw dai ni anhte ni grai ahkyak ai asak 70 du hkra hkrung ai rai, 20 ning daram gaw yup kabai kau ai, 35 ning gaw bungli galaw ai. Dai hku amyu myu rai i, 5 ning daram gaw machyi bat ai. Dai gaw hpa hpa n lu galaw ai, mungkan manam hku sha re ai. Re majaw anhte manu dan hkra asak hkrung na grai ahkyak ai. Ngai ga langai mi grai na ra ai, langai mi na ra ai ngu grai matsing langai mi nga ai. Manit 15 gaw da, majoi mi a ha a se, majoi mi a zi chyai ai wa asak hkrun lam da, manit 15 haru, manit 15 daram galaw ai wa asak hkrun lam gaw da, prat da lachyum n pru ai, prat da lachyum n mu ai wa tai na ra ai, da. Dai majaw dai ni anhte asaw ale zawn ni hpe koi gam kaw nna, asak hkrung nga ahkying aten hta manu dan hkra asak hkrung nga na grai ahkyak ai. Chyum laika hti de anhte chyum laika hti ra ai, kyu hpyi de kyu hpyi ra ai, bungli galaw de anhte bungli pungman galaw ra ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re ai. Ndai Davis ngu ai shadang sha langai mi gaw, shi asak 10 ning du wa shaloi, gumli langai mi hta shi bungli shang ai. Dai bungli gaw jahpawt manap hkying 6 kaw na shana hkying 8 du hkra re ai. Lani mi na i hkying 34 bungli galaw ra ai da. Shi na hkying matsat kaw du wa hte shi nya chyawng lana i sa, hkying 9 hkying 10 bungli sa ai. Dan na shi wa hte laika hti ai, alat chyinghka hte laika hti ai, shi na yup tung tung hkra shi hti ai, kanu gaw ma e, yup sanu, yup sanu, laika wa sa kashun la ya ra ai. Hpawt de ma gaw bungli sa ra ai, dai ram du hkra shi shakut shaja ai. Asak 20 ning, asak 27 ning du wa shaloi shi gaw, ndai tsi hpaji hte seng ai laika manu mana hti kau ngut sai da, theology hte seng ai, Karai masa hte seng ai laika buk manu mana hti kau sai da. Dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, manu dan nga hkying dan laika hti ga hpe hti ga, manu dan nga asak hkrung ga, aten hpe lahpawt lama n jai lang ai sha, asak hkrung ga rai yang, na asak hkrung lam kaja wa awng dang na re, ngu n-gun jaw mayu ai. Nang lai sai shaning law law nang, asak 60, 70, 80 ning du wa shaloi nang hpa baw galaw kau da, asak hti nga na n re, awng ai asak ya gaw, 70 du wa sai nga tsun na n re, ngai lai wa sai shaning law law hta ngai hpa baw galaw kau da ai, lai wa sai shaning hta ngai Karai a matu gade wa shang lam kau ai, ngai nye a kashu kasha ni matu ngai hpa baw galaw dan da ai, myu hte mungdan matu hpa baw galaw dan da ai, Karai Kasang mungdan hte seng ai hpa baw galaw dan da ai ngu hpe nang hti na shaloi nang myit n dit yang, na a prat hkra sum ai lam rai sai. Dai majaw, tinang a hkum hpe tinang mara shagun shara n nga hkra, tinang hkum hpe tinang myit malai shara, myit malai lu shara n nga hkra, ya kaw na anhte tinang asak hkrung lam hpe shaning share na asak hkrung sa na grai ahkyak ai ngu hpe, grai n-gun jaw mayu ai hku re ai majaw gaw, Chyum laika hta na tu wa na la u ga, myi tu wa gaw mu la u ga da. Re ai majaw, anhte asak hkrung lam hta magawn maga n mai nga ai ngu hpe, n-gun jaw mayu ai, moi ngai naw kaji yang, anhte Judui ni, anhte adui ni, tsun dan ai ga, na ga ai, naw matsing ai, ya ngai bai kaba wa hpang ai, bai myit yu yang mu, hkan yu hkawm wa yang mu, kaja wa byin taw nga ai lam hpe mu mada ai, adui gaw hpa tsun a ta, ngu ai shaloi, nang a asak aprat naw ram nga yang da, tinang a hkum hpe tinang n shangun yang da, nang kaba wa ai ahkying aten hta nang masha ni shangun e hkrum na ra ai da. Dai ni ramma ni grai lakawn ai grai jaw ai ya yu yang, nkau mi grai bungli n kam galaw na paw paw yaw yaw rai nga, laika hpaji mung n shakut, majoi mi nga pra, majoi mi dusat hku nga ai na nga ai ni grai law ai. Dai zawn ni hpe anhte tawn kau na grai ahkyak ai. Dai n rai yang, kaja wa, dai ni myi masha wa, anhte hpe shangun wa na ra ai. Dai majaw, tinang hkum hpe n mai matsan dum ai. Ya nkau mi ramma ni gaw, aten lu jang, lu jang, ging sup yang sup ai. Korea ga atoi lai gade hkwi gade yu ai, Myen ga hkwi yu di ya, hkwi manu mana yu ai, rau jang rau ai hku majoi mi Facebook sup, rau jang rau ai hku WeChat sup, rau jang rau ai hku ging sup, rau jang rau ai hku tinang sumtsaw sa lagu hkrum, rau jang rau ai hku ging ni majoi mi kasup, rau jang rau ai hku apya ga ni lagu yu, dai zawn e aten hte anhte ni n mai shalai taw sai. Dai ni, dai zawn ni hpe tawn kau da na, tinang asak hkrung lam hta madi shadaw ra ai Karai Kasang hkrung ai mungga de sa na, grai ahkying aten nga nga sai re, ngu hpe mu mada ai. Dai majaw, tinang a hkum hpe matsan dum na bungli n kam galaw ai wa gaw, masha wa shangun e hkrum na ra ai da. Ya nkau mi gaw, wa, tinang a magam bungli tinang n galaw, tinang hkum hpe tinang n shangun ai, masha wa mayam yam sha na matu dai hku byin mat wa, masha ni bungli galaw mat wa ngu dai hpe tsun ai. Nkau mi Miwa mung sa mat wa, nkau mi Yudia sa, nkau mi Singapore, nkau mi Japan, nkau mi Lele hkawm ai e, Yudia, nkau mi Yugwa nga rai nga dai hpe, dai hkan e bungli sa galaw, dai majaw nta madu ni kam yang adup yang adup, zingri yang zingri, nkau mi maigan hkang hkrai zingri hkum ai, dai majaw asak aprat naw rawng nga yang, se chyaw tet yin, se chyaw tet gaw bungli n kam, dai hku tinang hkum hpe lagawn lamawn re na nga, nta shup sha na na, maigan de hprawng hkawm shaga madat na, maigan hkan nga grai nga jam jau hkawm ai, kaja wa teng ai, nkau mi workshop hkan e jam jau hkawm, workshop hkan e sara ni hpaji gaw n shin ya, tu ga ni e hkraw shagun nna, baw hkan e bai adup shabau lut ya re ni grai nga ai. Dai majaw, dai ni hte asak hkrung lam hta lagawn nga n mai sai, Karai Kasang hte rau hkawm sa na asak hkrung nga ra sai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Ga Shagawp laika daw kaba 6, daw kaji 6 hta lagawn ai wa e, hku ginhpang de sa su, shi a arawn alai hpe sumru yu nna hpaji rawng u. Shi gaw hpaw an wa, agyi wa, up hkang ai wa n lu timung, nlum ta hta shi a sha hpa, nmut ta hta e shi a sha jarik hpe mahkawng da nga ai da. Lagawn ai wa e, hku ginhpang de sa u, dai ni nkau mi grai lagawn ai, dai majaw, hku gin wa hpang de sa u, shi gaw arawn alai hpe sumru yu nna hpaji rawng u, anhte hpe shadum ai rai nga ai. Shi gaw hpaw an wa ngu n nga ai, agyi wa ngu n nga, mung up wa ngu n nga ai da. Nlum ta hta mung shi gaw, sha hpa nmut ta hta mung, sha jarik ni hpe chye mahkawng da nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte a lagawn ai lam, mungkan ga ntsa hta nga ai na, hpaw yaw ai lam gaw, tinang asak hkrun lam hpe jahten shaza kau ya ai lam, tinang asak hkrun lam hpe matsan shangun ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte myit malai lu na Karai Kasang hpang de sa wa ga, n-gun naw rawng ai hkying dan hta, kanu kawa prep prep naw galaw nga dan hta, tinang hpaji hpe sharin la ging sharin la ga, tinang a bungli hpe tinang kangka let galaw ga, na hkum hpe nang matsan dum na bungli n galaw jang, nang masha ni ga hkan bungli galaw mayam yam sha hkawm ra ai, masha ni nang hpe shangun sha na ra ai. Dai majaw masha wa tinang hpe n shangun sha ra hkra, ya jang tinang hkum hpe tinang bungli galaw shangun ga, dai ni tinang hkum hpe tinang lakwan kun htan galaw taw yang, majoi ai mi, bai bai shi hpan rai mat na re ai. Re majaw, ya jang anhte Karai Kasang man de sit shang na, tawngban na hkawm sa wa ga. American mungdan hta grai amying kaba ai, law dik ai mun mali ram hpe e, maram yu ai shaloi da, shanhte ni gaw ndai adika hkyen lajang ra ai hpe asak 28 ning rai n du shi yang da, shanhte mahkra myit masin hkum hkrang ai rai, machye machyang hpaji ni, gara hku hpa bungli galaw na mahkra shanhte hkyen lajang ngut sai da, dai ni anhte ni gaw asak 30 du tim hpa mung hkyen lajang da ngut ai lam nga, asak 40 du tim hkyen lajang da lam nga, asak 50 du yang gaw lang nan jahkrat mat. E, ngai shu ngai sha ni e, nanhte she galaw nga nu, anhte dingla sai re majaw, hpa n lu galaw sai ngu ai hte shanhte asak hpe jahtum kau ai law law nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ya jang hkyen lajang ga, re yang hpang n hkrat na ra ai. Dai ni mungkan hta amying grai na mying kaba ai ni, hpa baw ta shanhte a se chyaw tet ayu ai kaw na nan hkyen lajang ai. E, ngai asak 28 de n du shi, ngai hpa baw ngut hkra, asak 30 de n du yang, ngai hpa baw ngut hkra ngu bai shanhte hkyen lajang ai. Dai ni na asak hkrun lam hta pandung nga u. Nang ya asak 34 du, 45 du, hpang n hkrat shi ai. Nang Karai Kasang hpang de kayin wa na nang, ya kaw na hpang na nang Karai Kasang a hkawm sa shaloi jang, nang myit ai kaw du na ra ai, sawn ai kaw du na ra ai. Dai majaw asak hkrung ai ten hta manu dan dik ai gaw, Karai Kasang hte hkawm sa lam, Karai Kasang hpe aten jaw ai lam, tinang hkum hpe laban hkum n tawn da sha, Karai Kasang ra sharawng hte asak hkrung ai grai ahkyak ai. Anhte Karai Kasang hpe kamsham ai shinggyim masha ma rai, n kamsham ai shinggyim masha ma rai rai, shinggyim masha jet yang gaw, Karai Kasang gaw Adam hpe dagam kau ngut sai, nang gaw kahtan kaw na jingnu ai, salat hkrat jang shi lu sha na nga hte maren, dai ni anhte mungkan ga ntsa shangai sa wa ngu ga, bungli galaw na matu re, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu re, dai majaw gaw, anhte lagawn ai myit n mai rawng ai, Karai Kasang hte hkawm sa na asak hkrung hkawm sa ga, grai ahkyak ai asak hkrung ai ahkying aten mahkra Karai Kasang matu rai ra ai, Karai Kasang matu asak hkrung na asak hkrung lam gaw, myit malai lu shara n nga hkra Karai Kasang nang hpe chyeju jaw na ra ai. American mungdan na ndai atwi hkaw pinya shin langai mi tsun ai gaw, ndai mungkan hta masha ni yawng gaw bungli galaw ai hkrai hkrai re ai da. Rai timung, ndai bungli galaw ai lam mahkra dai ni mi na ahkying dan hta e mat mat na ra ai da, htum mat na ra ai da. Rai timung, Hkristu a matu galaw ai amu magam bungli mahkra gaw htani htana ngam nga nan na ra ai da. Dai re ai majaw, na asak hkrun lam Hkristu a matu galaw jang, ndai mungkan ntsa na ngam nga nan na grai law ai. Re ai majaw, ya na asak hkrung ai gaw Hkristu a matu asak hkrung ai sha rai ra ai. Re ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hta nga kang ai lam gaw, hpaji chye lam, asak hkrung ai lam re ai. Dai pat tup, anhte grin nga na gaw Hkristu hta rai nga ai. Hkristu a amu magam bungli galaw grin nga na lam rai nga ai. Re ai majaw, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe, ndaram n-gun jaw ai hku rai sai, Karai Kasang kau na shaman ya u ga. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.